Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты президент Гаглойты Аланӕн уыд къорд фембӕлды, сӕ иу уагъд ӕрцыд Сербаг Республикӕйы президент Милорад Додикимӕ. Дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Сербаг Республикӕйы президент Милорад Додикимӕ, уыдон Мӕскуымӕ ӕрцыдысты Стыр Уӕлахизы 80 азы юбилейон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Пользуясь случаем, хочу поздравить вас с великим праздником, праздником Великой Победы. Это в том числе и наша история, наша общая история. Нас связывает общность судеб. Вы тоже с оружием в руках отстояли свою независимость, свое будущее. Прекрасно понимаем то, что происходит сегодня на Донбассе, что ощущают люди, которых притесняли. Наше участие в праздничных мероприятиях еще раз подтверждает то, что мы ценим свою историю, не дадим нашу историю никому переписать. Фембӕлд ацыд хӕларадон атмосферӕ. Паддзахадты сӕргълӕуджытӕ ӕрныхас кодтой бирӕ вазыгджын фарстытыл, кӕцытӕ ахсджиаг сты дыууӕ фарсӕн дӕр. Уыдон нымӕцы дыууӕварсон ахастыты размӕцыд куыд политикон, афтӕ экономикон ӕмӕ культурон сферӕты дӕр. Гаглойты Алан банысан кодта, дыууӕ бӕстӕты хсӕн цы иудзинад ис, уый ӕнӕмӕнг кӕй у дарддӕр дӕр фидар кӕнын. Наши республики исторически поддерживали близкие отношения с Великой Россией, и мы и сегодня настроены развивать и укреплять двусторонние отношения. Хочу еще раз подтвердить наше теплое братское отношение к нашим братьям, еще раз уверить, что мы настроены на укрепление, на развитие тех отношений, которые сложились между нашими республиками. Еще раз хочу поздравить всю делегацию с таким большим праздником, пожелать вам успехов, благополучия и с огромным уважением от себя лично и от имени народа республики приглашаю вас посетить Южную Осетию. Всегда будем рады вас видеть. Йӕхи рады Милорад Додик банысан кодта, Сербаг Республикӕ стыр аргъ кӕй кӕны Хуссар Ирыстонимӕ йӕ хӕларадон ахастытӕн ӕмӕ цӕттӕ у дарддӕр дӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты ӕмкуысткӕнынадмӕ. Biće zadužen da organizuje moju posjetu vašoj republici koju želim da ostvarim. И он также будет ответственен за организацию моего визита в вашу республику, которую я очень хочу посетить. U vremenu kada se dogovorimo za to, a vjerujem Конечно, время, которое будет нам совместно удобно, но я верю, что это произойдет в этом году. Практически в одно время мы были главной темой прессы и медиа, и глобальных медиа в борьбе за нашу свободу. Сейчас мы менее заметны в этом поле, наверное, так это значит, что нам удалось достигнуть успеха в этой борьбе. Также я хочу также поздравить вас с этим великим праздником. Это действительно наш совместный праздник. Наши народы массово пострадали во время Второй мировой войны от фашизма. Поэтому было очень важно присутствовать в эти дни, особенно вчера в Москве. Это не только действие направлено на то, что мы помним то, что было. Это также и позиция, борьба против ревизии и переписывания истории, когда сейчас хотят наши народы не только поставить на какое-то второстепенное место, но даже сделать виноватыми. Но сейчас наконец пришло то время, когда они даже не понимают, о чем они говорят. Есть элита Брюсселя, которая довольна сама собой и отстаивает свои ценности, которые себя не показали. И при этом во всем этом им мешаем мы, те, кто борется за свою государственную и национальную свободу. Милорад Додик банысан кодта, цӕттӕ кӕй сты ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг бадзырдтӕ бафыссынмӕ дӕр. Definitivno, ne inicijalnim, definitivnim mjesto našeg dogovora o formalizaciji naše saradnje. Господин президент, я считаю сегодняшнюю встречу совершенно точно началом нашего совместного сотрудничества. Мы абсолютно точно можем найти совместные точки и места для нашего сотрудничества, которые касаются не только истории и совместной борьбы. Я готов формализовать эти отношения, подписать с вами договор о сотрудничестве и использовать это время до момента подписания для того, чтобы создать структуру нашего сотрудничества. Вашу республику мы воспринимаем не только как партнерскую, с которой можем сотрудничать, но и как братскую. Поэтому мы должны найти совместные точки для работы, не только исторические, ведь когда-то сербы в V-VI веке появились на Балканах, но если мы уйдем дальше, то и предков совместных найдем. И для того, чтобы развивать эту историю, нам необходимо увидеться вновь и найти способы, возможности для сотрудничества. Стыр патриотикон ӕнкъарӕнтӕ фӕахъаз сты, цӕмӕй ирон адӕм бафӕрӕзтаиккой ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр, бахахх кодта Додик. Честитам jednu stvar vama i vašoj republici. Я хотела бы вас поздравить с одной большой вещью, вас лично и вашу То, республику. Это то, что у вас не уничтожили чувство патриотизма. Потому что за последние 50 лет на Западе главенствует эта концепция по уничтожению этого чувства принадлежности к нации, государству и чувства патриотизма. Как и мои предшественники, и мы, кто сейчас находимся у власти, и так же, как и господин Стеванич, с самого начала мы являемся приверженцами движения за нашу национальность. С самого начала народ боролся за свое национальное чувство, и только так мы можем двигаться дальше. Милорад Додик лӕмбынӕг ӕрдзырдта нырыккон историйыл дӕр. Для нас основной вопрос, как сохранить нашу идентичность, нашу автономию и нашу самостоятельность. И именно поэтому наш народ в большинстве един. У нас, конечно, отличное отношение с Сербией, с Россией, с Россией, Венгрией, Словакией. Ацы аз Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон форум, кӕцы здӕхт у фӕсарӕйнаг партнертимӕ ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕнынмӕ. Гаглойты Алан фӕхуыдта Милорад Додикы ацы форуммӕ. И как вы сами обозначили, будем считать сегодняшнюю встречу новой точкой отсчета. Учитывая то, что мы встретились в рамках праздничных мероприятий такого большого праздника, думаю, что очень многие увидели, в том числе и на Западе, что мир меняется в правильном направлении. И те, кто хотели подменить наши ценности, подменить наши взгляды на жизнь, у них ничего не получилось в этом плане. У нас с вами одинаковое отношение, одинаковое видение по ряду международных вопросов. Поэтому мы дальше будем совместно двигаться вперед. Еще раз подчеркну, что будем укреплять наши отношения и в экономике, и в сфере культуры. Гаглойты Аланӕн ӕгас цу загътой сербаг делегацийы иннӕ уӕнгтӕ дӕр. Koji bi uništio, da kažemo, i vjerski i nacionalni identitet većine starih naroda. Уважаемый господин президент, господин посол, госпожа Мария, мне приятно вас поприветствовать. Я хотела бы сказать, что Милорад Додик является пионером антимигрантской политики и борьбы в Европе. Именно поэтому он попал под удар тех новых ценностей и неолиберализма, которые на самом деле хотят разрушить и нашу веру, и нашу национальность. При этом он не сделал ничего плохого ни какому-либо другому народу или государству, он только защищал наш народ и показывал то, что мы не должны слушать все, что требуют на Западе. И хотела бы отметить, что все наши учреждения, и парламент, и наше правительство, и все социальные учреждения, они функционируют и работают на тех принципах, которые защищает господин Додик. И при этом во всем этом он не одинок, он только является предводителем людей, которые думают точно так же. И это сила Республики Сербской, которую мы хотим разделить и с вами, и с вашим народом. Примите мои выражения высокого уважения и благодарности. Западным землям Европы. Республика Сербская высоко развита в отдельных областях, так, например, в области высоких и ай ти-технологий, где мы идем плечом к плечу и с некоторыми странами Западной Европы. Как один из примеров могу привести, что за последние полгода мы открыли 4 новых фабрики завода в районе города Баня-Луки. В завершение хочу подчеркнуть, что наши университеты также находятся в вашем распоряжении и открыты для осуществления любых студенческих обменов и обменов преподавательского состава. Да, да. Najviše sklonost imamo sa Osetinima i Vlahama. И также в конце, как вывод с разговоров, которые у нас произошли вчера, мы говорили о этногенезисе сербов и пришли к тому выводу, что мы ближе всего с народами Осетинima и Аланima. И Осетинima и Аланima. Фембӕлды кӕрон Милорад Додик загъта, цӕттӕ кӕй у нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынмӕ, Сербаг республикӕ хайад райсдзӕн форумы, банысан кодта Додик. Можно осуществить визиты нашего премьера заранее для того, чтобы обсудить все предложения и утвердить проект соглашения, а я бы уже посетил, например, 20 сентября в качестве торжественного подписания. Господин президент, а со своей стороны я хотела бы пригласить вас посетить нашу республику во время государственного праздника, который мы отмечаем 9 января. Это День Республики Сербской, который мусульмане в Сараево пытаются запретить, но когда у нас есть какой-то запрет, мы празднуем еще больше. Йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр банысан кодта, тынг ӕхсызгон ын кӕй у фембӕлдӕн ахӕм хорз фӕстиуджытӕ кӕй ис, уый. Сегодня уже вижу реализацию всех этих вопросов, господин президент, которые вы озвучили, и ваш визит на нашу памятную дату, и экономический форум, и участие нас в каких-то мероприятиях в Республике Сербской. Поэтому мы рады прорабатывать этот вопрос уже начиная с завтрашнего дня. Уый фӕстӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Сегодня Российская Федерация проводит специальную военную операцию. И Южная Осетия, наверное, единственная республика, которая выпустила монету в поддержку СВО. И здесь два воина, два флага, российский и осетинский, которые символизируют братство. Спасибо. Дыууӕ президент ма ноджы иу хатт дӕр бафидар кодтой сӕ хъуыды, ӕхсӕнадӕмон барты хъахъхъӕныны принципты фарс кӕй сты, уый фӕдыл, ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, ӕмкуыст кӕй кӕндзысты сӕ адӕмты хӕрзӕбонӕн. Приехали поздравить многонациональный народ Российской Федерации, поддержать президента Путина и вместе с тем еще раз обозначить, что мы ценим свою историю, будем прививать это нашим будущим поколениям, держаться друг за друга. И только таким образом мы будем двигаться вперед. Сегодня мы встретились с господином президентом, наметили ряд мероприятий и обозначили, что сегодняшняя встреча будет являться новой точкой отсчета в наших двусторонних отношениях. Мы пригласили господина президента, он наше приглашение принял, подтвердил, что приедет в нашу республику, и будем рады видеть его на территории Южной Осетии. Ja želim da se zahvalim predsjedniku Južne Osetije, gospodinu Eduardoviću, za prijemu, za razgovor koji je veoma bio sadržajan. Сегодня мы провели встречу нашу совместную, и этот разговор был очень содержательный. Мы отметили все точки нашей совместной работы, и по результатам проведения этой работы я намереваюсь в течение этого года, в сентябре, важный день для республики, посетить эту республику. Также за это время до моего визита мы изучим все возможные виды нашего сотрудничества. Что касается нашей истории в процессе распада и Советского Союза, и нашей Югославии, и Южной Осетии, Республики Сербской начали узнавать и слышать все чаще. Сейчас время для того, чтобы развивать наше сотрудничество, несмотря на все те вызовы, которые были во время нашей истории. Делегация, которая будет предводить председатель правительства Республики Сербской, обязательно посетит Республику Южную Осетию для того, чтобы сформировать все точки нашего будущего соглашения. Также, с своей стороны, я пригласил господина президента посетить нашу республику Сербскую во время нашего государственного праздника 9 января. Фембӕлды фӕлгӕтты дыууӕ паддзахады сӕргълӕуджытӕ банысан кодтой, иумиаг истори нын кӕй ис, ӕмӕ фӕндон бахастой, цӕмӕй сӕ ӕмархайд абонӕй фӕстӕмӕ райтынг кӕной. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ дыууӕ фарс дӕр ацы аз кӕрӕдзимӕ кӕй фӕуазӕг уыдзысты. Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Стыр Уӕлахизы боныл 80 азы сӕххӕсты цытӕн семинартӕ ӕмӕ конференцитӕ уагъд ӕрцыдысты Зонад-иртасӕн институты дӕр. Сӕ иуы дзырд цыд хӕсты быдырмӕ Дзауы районы галиу фарсӕй чи ацыд, уыдон фӕдыл. Уый тыххӕй бирӕ ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодта историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат. Стыр Уӕлахизы боныл 80 азы сӕххӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны зонадон-иртасӕн институты ацыд семинар «Дзауы районы галиу фарсы цӕрджытӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ». Институты хистӕр зонадон кусӕг, историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат йӕ иртасӕн куысты банысан кодта йе мхъӕуккӕгты хайбавӕрд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизмӕ. Ахуыргонд сбӕлвырд кодта ахӕм факттӕ, кӕцытӕ раздӕр никуы мыхуыр цыдысты. Очень сильно хочу поблагодарить Мурата Кузьмича за то, что та тема, которую он проработал, она до этого не была изучена. То есть впервые вот мы, получается, да, получаем вот эти сведения, которые конкретно, да, по жителям села Бузала, которые, значит, принимали участие в этой войне. Джиоты Мурат йӕ разы сӕвӕрдта хӕс Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайджыты номхыгъдтӕ баххӕст кӕнын ӕмӕ сног кӕнын, цӕмӕй сӕ сгуыхтдзинӕдты мысынад фӕдонтӕн баззайа. Историк бакодта бӕстон куыст, аныхас кодта цӕрджытимӕ, сахуыр кодта архивон гӕххӕттытӕ ӕмӕ среконструкци кодта алы хӕстоны фӕндаг дӕр, стӕй сӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Хъуыдтон уый мидӕгимӕ рӕстӕг ссӕуы ӕмӕ бирӕтӕ уже рох кӕнын райдыдтой, кӕмӕндӕр хиуӕттӕ нал и, кӕмӕндӕр кӕстӕртӕ нал баззади ӕмӕ бирӕтӕ нӕмттӕ рох кӕнын байдыдтой. Мӕ мӕнӕ лозунг афтӕ у «Никто не забыт, ничто не забыто». Мӕ сӕмӕй афтӕ ма расасто, чидӕр ферох и, уый тыххӕй сфӕнд кодтон нӕ комбӕстӕ уымӕ Зауы Леохи усы фарс, галиу фарс хъӕутӕ, хидӕй дӕлӕмӕ хъӕутӕ, уым 13 хъӕуы уыдысты. Мӕ хӕрдгӕ чи ацыди фронтмӕ, хӕудон номхыгъдтӕ саразын. Иртастмӕ хаст ӕрцыдысты бӕрӕггӕнӕнтӕ Дзауы районы галиу былгӕрон 171 цӕрӕджы тыххӕй, кӕцытӕ ацыдысты фронтмӕ. Хъыгагӕн, уыдонӕй 90 нал рыздӕхт сӕ хӕдзӕрттӕм. Уыдон уыдысты ӕртӕ чысыл хъӕуы цӕрджытӕ. Тӕвгой сыл фӕдзырдтӕн, сӕ сӕрӕнбон бирӕ чи ма мын баххуыс кодта, чи ма хъуыды кӕны. Хъыгагӕн, хистӕр адӕм тӕвзӕуи бӕрц ничиуал имӕджы кӕйдӕрты дзынӕг, фӕлӕ уӕддӕр сӕ снухы сарӕзтон, дӕрджы ничи аивӕзти, нымад кусӕн, цӕмӕй мын сӕ ноджыдӕр сбӕлвырд кӕнон. Мӕ цӕсты мыхуырмӕ дӕр адджынӕн иумиагӕй, цӕмӕй хотя бы сӕ нӕмттӕ баззайой. Куы зӕгъӕн, чидӕр стыр хъӕбатырдзинад равдыста, чидӕр цъусдӕр равдыста, фӕлӕ алчидӕр йӕ иунӕг сорт ахаста хӕстмӕ. Кӕмӕн зӕгъӕн, солдатӕн дӕр ӕмӕ генералӕн дӕр иу сорт вӕййын байдайы. Махырге солдаттӕ дӕр джы уыди, офицертӕ дӕр джы уыди, стыр хъӕбатырдзинӕдтӕ дӕр джы сарӕзтой. Ӕмбырдгонд ӕрмӕджытӕ мыхуыры куы рацӕуой, уӕд Джиоты Мурат фӕнд кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕ адарддӕр кӕнын ӕмӕ йыл арфдӕр бакусын. Йӕ фӕнды ис Белоруссийы партизанты отряд цы ирон лӕппу Джиоты Лабазы номыл схуыдтой, уый хӕстон фӕндаг лӕмбынӕгдӕр сахуыр кӕнын ӕмӕ биографион чиныг ныффыссын. Тынг бирӕ ӕрмӕг мӕм и, ноджы ма иу хатт зӕгъӕм, Белоруссияйы уыди партизанты отряды хистӕр. Партизанский отряд имени Чкалова в бригаде имени Доватора. Ӕмӕ уым Белоруссия йӕ ном у тынг зындгонд музейты. Музей афтӕ фӕзоны сывӕллӕттӕн, школӕтӕн. Командир, который мечтал стать учителем. Уымӕн ма уымӕн нӕхимӕ пединститут ахуыр кодта исторический факультеты. Белоруссиаг мын бирӕ баххуыс кодтой. Уырдыгон журналисттӕ иу салдарӕй сӕхӕг мӕм ссардтой мӕ пятый май ӕрдӕбон мӕ ӕвзагӕн ферох и. Сарӕзтой мын телемост, уыцы партизанский отряды ма иу лӕг уыди Гос. Фонджазы размӕ мӕ хӕуимӕ мын телемост сарӕзтой. Мӕ мын уыцы зӕронд лӕг Куяткевич йӕ мыггаг ӕрсумӕ, дам, дын фенын кӕнджынӕн, нӕ партизантӕ кӕм хӕцыдысты бынӕттӕ. Джиоты Мурат ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бонмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы хайбавӕрды фӕдыл стыр куыст цӕуы куыд зонадон институты, афтӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ бынӕттон ӕнӕмӕлгӕ полчъы координацион штабы ӕрдыгӕй дӕр. Хъуыбасау ӕппынӕдзухдӕр, цӕмӕй нӕ сомбоны кӕстӕртӕ зоной, нӕ фыдӕлтӕ сӕ лӕгдзинад равдыстой, нӕ иумиаг бӕстӕйы бахъахъхъӕдмӕ цы хайад бахастой. Мӕ ерын дӕр мӕнӕ абоны бон дӕр нӕ лӕппутӕй сас тох кӕны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы, уый дӕр та нӕ иумиаг Уӕрӕсеимӕ нӕ иумиаг пространствойы тыххӕй, нӕ иумиаг интересты тыххӕй. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ уыдоны тагъд рӕстӕджы уӕлахизимӕ цы сӕмбӕлы, мӕ уыдоны уӕлахизыл дӕр куыд цин кӕнӕм, хай. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Дзауы районы. Сӕ раздӕр арӕзт ӕрцыд концерт. Стыр Уӕлахиз нын чи ӕрхаста, уыдон рухс нӕмттӕ ӕрымысыны тыххӕй та районы фыццаг хатт уагъд ӕрцыд ӕнӕмӕлгӕ полчы рацыд. Стыр Уӕлахизы боныл 80 азы сӕххӕсты юбилейы цытӕн Дзауы районы ацыдысты алыхуызон бӕрӕгбонон ӕмӕ мысӕн мадзӕлттӕ. Районы хъӕуты цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй торжественным шествием рацыдысты ӕнӕмӕлгӕ полчы сконды. Акцийы хайадисджытӕ рахастой 300-ӕй фылдӕр сӕ хъайтар фыдӕлты нывтӕ. Мысӕн колоннӕйы маршрут ацыд поселочы централон уынг. Ӕнӕмӕлгӕ полчы акци районы ауагътой фыццаг хатт ӕмӕ йын уыд хорз фӕстиуджытӕ. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕг Тыбылты Ванда куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕнд кӕнынц ацы акцийы фидӕн азты дӕр ауадзын. Сфӕнд кодтам районы нӕхуыдтӕг никуы нӕм уыди ахӕм мероприяти кусын уыцы рӕстӕг нын никуы уыди, фӕлӕ сфӕнд кодтам ацы аз Бессмертный полк районы ӕхсӕн, уымӕн ӕмӕ стыр районы стӕм, хъӕутӕ нӕм бирӕ и нӕма, кӕд дзы цъус цӕрджытӕй уӕддӕр бирӕйӕн вӕййӕм байдау, фӕнды нӕ байдау, цӕмӕй Бессмертный полкы хайад райсом ӕмӕ сын горӕтмӕ сӕм дӕр вӕййы. Мӕ сфӕнд кодтам нӕ сельский администрациятӕм адзырдтам, кӕй фӕнды, уыдон цӕмӕй ракӕной мӕ абон районы центрты рацыдыстӕм бангы бынӕй скъола-интернаты онг. Ахӕм предложениятимӕ нӕм ӕрбацыдысты, цӕмӕй алы аз дӕр Бессмертный полк районы иу нӕхицӕн аса. Ӕнӕмӕлгӕ полчы акцийы фӕстӕ поселочы центры ацыд бӕрӕгбонон концерт. Ӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты рухс нӕмттӕ. Концертон программӕйы хайад райстой районы культурӕйы хӕдзары сфӕлдыстадон коллективтӕ, афтӕ ма сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары аивадон къордтӕ. Тыбылты Эльвира, Бететы Ляна, Пырсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн фарастӕм май Цхинвалы бӕрӕгбонон мадзӕлтты кӕронбӕттӕны театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд концерт. Уым хайад райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны эстрадӕйы стъалытӕ. Стыр Уӕлахизы стаз юбилейы цытӕн знон изӕрӕй Цхинвалы театралон фӕзуаты ацыд стыр бӕрӕгбонон концерт «Сӕргуыбыр кӕнӕм уыцы стыр азтӕн». Ирон адӕмы истори конд у хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинадӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы ирӕттӕ стыр хайбавӕрд бахастой фашизмыл фӕуӕлахизмӕ. Ӕмӕ та ныр дӕр нӕ адӕмӕй бирӕтӕ барвӕндонӕй ацыдысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисынмӕ, банысан кодта амонӕг Хуриты Батрадз. Бӕрӕгбонон мадзалы зӕлыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты азты зарджытӕ. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный десятый наш десантный батальон. Концертон программӕимӕ хайад райстой адӕмон артисттӕ Бекъойты Вано, Хаситы Сослан, Ӕлборты Владимир ӕмӕ Гатыгкоты Нинӕ, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Къӕбӕлоты Руслан, эстрадон паддзахадон ансамбль «Мемориал», Лалыты Альберт ӕмӕ Икъаты Милена, къорд «Симпатико» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Не забывай 90-е года, когда кипела Волжская вода, земля тонула в ярости огня, и не было ни ночи и ни дня. Не сердца, опаленный войной, и сегодня готовые. Бой, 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 если Родина мать позовет за собой ветераны Второй мировой. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ фылдӕр фӕсивӕд зарыдысты артисттимӕ иумӕ. Они до сей поры с времен тех Концертон программӕмӕ хаст ӕрцыдысты Стыр Уӕлахизы символы цӕрджытӕ, хӕст ӕмӕ сабырдзинады тыххӕй нырыккон уацмыстӕ. Мадзал бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Четхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ма раздӕр концерт арӕзт ӕрцыд Паддзахадон драмон театры дӕр. Бынӕттон артисттӕй дарддӕр ма хӕстон зарджытӕ сыххӕст кодтой уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты управлени ӕмӕ уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ. Паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени ӕмӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ. Концерт амонджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Уӕлахизы бон ӕрмӕст нӕ историйы иу хай нӕу, фӕлӕ ма фӕсивӕдӕн у монон хъомылады нысан дӕр. Этот день напоминает нам о мужестве и героизме миллионов людей, которые сражались за свободу и независимость нашей Родины. Мы не просто отмечаем юбилей, мы чтим память тех, кто сражался на фронтах, кто трудился в тылу, кто проявил невероятную стойкость и мужество. Их подвиги навсегда останутся в нашей памяти. Мы будем вспоминать героизм и самоотверженность наших предков, их любовь к Родине, которая вдохновляла их на подвиги. Артисттӕ сыххӕст кодтой хӕстон азты зарджытӕ ӕмӕ патриотон композицитӕ, кӕцытӕ фыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты советон адӕмы хъӕбатырдзинады фӕдыл. Кто такие русские? Кто такие золотые, боевые русские? Кто такие мировые россияне? Русские, мы гуляем. Традицимӕ гӕсгӕ уарзон зарджытӕ зарыдысты ӕрмӕст артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр. Чидӕртӕ кӕугӕ кодтой, чидӕртӕ та худтысты сӕ мидбылты. Се хсӕн уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ рыстзӕрдӕйӕ ӕрымысыдысты сӕ бинонты трагикон цаутӕ. Концерты райхъуыстысты ахӕм зарджытӕ, куыд «Синий платочек», «Ах, эти тучи в голубом» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в миноре. Помню, как в памятный вечер падал платочек мой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой хуссарирыстойнаг сфӕлдыстадон коллективтӕ. Уыдоныл уӕлдай стырдӕр тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕхсаргардтимӕ кафт. Концертӕн уӕлдай аивдзинад радта скрипачы сыххӕстгонд номыр. Кӕронбӕттӕны та сыххӕстгонд ӕрцыд зарӕг «О героев былых времен». Сценӕмӕкӕсджытӕ йӕм хъуыстой лӕугӕйӕ, ӕмӕ ацы хъуыддаг дзурӕг у уӕлахиздзаутӕй бузныг ӕмӕ сӕ рухс ном рох кӕй нӕу, уый фӕдыл. Те, кто приняли смертный бой, стали просто зеленой травой. Ацы концерт ӕрмӕст культурон цау не ссис, фӕлӕ ма монон хъӕзныгдзинады иу хай дӕр. Райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион кӕй стӕм ӕмӕ нын сабырад чи рхаста, уыдонӕн кӕй кад кӕнынц, уымӕн ӕвдисӕн дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Радон хатт та спартакиадӕ уагъд ӕрцыд Знауыры районы, фӕсивӕд сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй. Ӕрвылазон спартакиадӕ уагъд цыд Знауыры районы скъолаты хсӕн. Ацы аз турниры хайад райстой ӕхсӕз скъолайы: поселочы астӕуккаг скъола Терегуан, Мугут, Уахтана, Хъорнис ӕмӕ Бехъмары скъолатӕ. Ерысты домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ алыгъдаиккой 100-йӕ 300-йы онг дистанци. Турнир сорганизаци кодта Знауыры районы спорт ӕмӕ физикон культурӕйы хайад. Традиционный турнир уадзын байдайӕм спартакиадӕ алы аз дӕр майы ко Дню Победы 9 маймӕ. Алы аз дӕр хорз хайад райсын байдайынц нӕ сывӕллӕттӕ, районы скъолайы сывӕллӕттӕ. Спартакиадӕйы хайадисджыты нымӕц уыд 102-ы онг. Лидзынӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой спорты ӕндӕр хуызтӕй дӕр. Куыд зӕгъӕм, армхӕстӕй турникыл йӕхи фылдӕр хатт чи сисдзӕн, бӕндӕн ивазыны мӕндӕртӕ. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Мӕн фӕнды мӕ хорзӕн ныхӕстӕ зӕгъон. Абон чидӕриддӕр хайад райста схорзинады. Иугӕр арфӕ кӕнын. Алы аз дӕр хорз хъуыддӕгтӕ рӕсугъдмӕ джабахӕй суазӕм. Сымах хуызӕн сывӕллӕттӕ фыццаг бынат чи ахсой, дальше шинкӕлӕ уӕ хорзинады мидӕг Наур районы мидӕг. Фидармӕ джабахӕй. Ахӕм ерыстӕ уадзыны сӕйраг нысан у фӕсивӕды спортыл цайдагъ кӕнын, стӕй ма ахӕм спортивон мадзӕлтты фӕрцы уыдон кӕнынц ӕнгомдӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕ уыдзӕн ивгосӕст. Уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 11. Къуайсайы бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 9. Ленингоры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы та 12. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.